Hello, kaham de tongbai dolong tini khe ani ban khuna hwngnai dojar hawa harnai dojar faijak kaini kaini khai naina baidi kaisa hingkhai bolong hwngnai nai tongo lama sabtanai lama kwrwila aboni bagui no bolong bo swkang hungnai laso hwnkhe obo tei kaisa thannai norok nugui mano naitongdi kwtal kwtal dojar omo hwnkhe lama khai tongo naina baidi puila chwng lama tanai borok er pore lama swnam hai borok thannai omo hwnkhe cherai rok dojar naina hinui pailaijaak bwskango mwsai tongo gaan tamlaijak ipod gaan tamui mwsalai tongo nari haifano background gaan rok rilia omo hwnkhe soktui soktui noikha tola o lama khaithang tongo norok nugui manai choya sangnai toni video kaisa tola nongkhoka kaisa nongkhorka tei kaisa nokhor maya kho bolong bola agito ban nomo ban fano haifano khurjakya the simi rijak ating khe chini oro tui tikiya atui hinui no dojar naharai khurna hinui khurmani omo tei kaisa bokhorok lama swnamui phai tongmani tei kisa finishing khai phai tongda kwrwi kwrwi phai tongo o omo to ban to kolok no nugui mano ang last jagao skip khe khárwi norok video no choyawi naitongdi paithak jora omo hwnkhe nongkhor mankha kwmotui khe borok kwmotui khe nongkhor faikha hala soman khaiui kaisa khai thangka eiang o omo jotono khurjaknai omo jotono khurjaknai tei kaisa dojar hwnkhe ukulogo bokhai kwchar majar miji rogo bo khurnai hwnkhe bokak ayang last dige khurnai takje swkang thangui choli tongmani omo hwnkhe omo hai jaga tongo naive naitong last o bomo hai wngkha choya sangnai tongo norok ani video no boi hai kok sanani fano je mantui ang chaitongnai kok sana bagui first video bwla kwrai khai tongta hamya rok comment khai baidi rwngya rok sia rok wngnai borok boi hai ba first ba borok boi hai ba clear khai khaimano ba omo hwnkhe tei kaisa omo hwnkhe tei kaisa okhai yaphang digi thanga bokhai yaphang digi khurnai khurui tongkha bo source khai. Bo hwnkhe ani bongkon taborno ani sui achukgui tongo borok dojar nugui kirijak bo tei hai bising bisingo subo sungo bo sosi thwikamo dojar ni ongkha nangui ang bengui hogosi omo hwnkhe pai ongo taro tam tongo
bwswknani mo kaam shuru khaima kaam tino 10 ta amo tino 10 ta kachakasi rok omo hai rok wngkha abo haino bohrok shuru khaikha bokha tei kaisa bokha bwchwkang ni ukologo tongo ayang o khur tio omo hai thangkha naidi angkhe mane short short khe no video khaikha ta last o khe mane ongko uanahinai tamo hinani video logan hinai omswk ako khai omswk akokha norok nugui mankha na aswk akokha takhai gorok tamkha na tino 4:30 aswk tamkha na no sal nungui sai mano omo ayang o omo cherai rok dojar nai jong torma tho torya haifano logo kolog kolog logo kwbangma logo lunga ya deba boni bagui no age chwng oro rogo hingkhai mai bo rogo chao hingkhai tamo hinde mwkhra ni derai mai narwg maya aboni bagui no afuru chwng therimani omo hinkhe hor wngui thangha borok 7 ta rok omo hai rok tamui thangha borok tebsi lekha haifano mokhai amtwui 6 ta rok wngkha na 7 ta 7:30 rok omo haino bajikhana borok paimani omo hinkhe horo ayang tei kaisa light rokmani abo tei kaisa dojar bokha bwswkang ni dojar paiyako khur tongkha borok 6 ta omo haino 5:30 ta 6 ta omo haino bajikhana tabuk je khur tongmani tak somoi dojar kaini kaini bwla abo bagui no dakti paikha yakha paigala 2 din 2.5 din no nangkhamu kaisa hingkhai aboni dakti paina hinui wasabui no ongko nakata kainui naharwui paikha omo hinkhe tei kaisa dojar ayangni light fwnangui bobo ree rok hingkhai omo wngkha ayangni dojar 5 foot hai rok dive khaikra mane kuthuk thugri kana hingkhai ayang ongko hingkhai tamo hinani ayang boskog o amswk thugrilia kwcharo mane yaphango 5 foot omo tei hai rok dive khaika ta kuthuk mane thugrika ta takhai twi tikiro hinui kha khlaio ang omo hinkkai paiyakoi borok kawui tongkha kaisa kai thangkha abono ang nukliya hingke tei kaisa kaimaya hinui borok 5 jona tongo driver mangsi khorokba phaijak borok hingkhai masa driver mane kaimai tei masa driver thangui rok wngkha kisa last o short short khe video logan hinui amswk no tata bye bye next time o teiso.